Tere kõigile! Marko siin uue videoga ja täna on seljas ikkagi õige kostüüm, nii nagu peab. Kõrval on karp, nii nagu peab, ja täna on plaanis avada siis üks tõsine töömeestele mõeldud töövahend, ütleme nii. Kui seda ikkagi objektil ei ole, siis töö seisab. Vaatame, mis siin karbis on. No nii, avame kasti. Kasti peal on kirjas Bosch Professional GML20 ja tegemist on töömaa raadioga. Opa! Tõsine tükk. Õige kostüüm seljas, nii nagu peab. Ja võtame selle siit välja. Opa! No nii. Paneme kasti kõrvale. Siin on juhend ja 3,5 mm pistik, ilmselt, et ühendada telefon või mingi muu vidin raadioga. Nii, vaatame, mis siin raadiol siis küljes on. Tegemist on profi Boschi seeria raadioga, ehk siis mõeldud tõsisemale töömehele, kel on olemas ka vastavad tööriistad. Töötab nii akude pealt kui juhtmega. Nii, ma hakkaks juhet siin lahti praegu arutama, aga teeme ta väikse ringi peale. Nii, kõigepealt siin küljes on patarei. Kilega muidugi. Opa! Nii, ma arvan, et patareid on selleks, et oma kella ja raadiojaama ära ei unustaks. Nii, hopp, mis meil siin paistab? Niimoodi. Kuidas need siin näha jäävad? Volume, tune, equalizer, custom, memory clock, play pause, seek, source ja subwoofer. Nii, supakas on siin all ja siis peaks olema ka külgedel kõvasti kõlarid. 1, 2, 3, 4 kõlarit. Nii, mis siin veel on? Nii, siin on Digital Media Bay. Aux in, line out ja 12 volti. Põhimõtteliselt, et võtate raadiost, võtate endal autost autolaadjaga mingi seadme ja seda saab ka siin kasutada autolaadja kaudu. Aux in, line out, no need on selged, et saab ühendada. Nii, aga siin Digital Media Bay. Okei, siia vahele käib telefon või mingi muu mängija. Väga lahe. Vihma eest kaitstud. See on veekindel. Nii, mälukaardipesa, kaitse, USB. Siin saab asju laadida. Mis siin veel paistab? Aux 2 siin. Tõsiselt sisendeid ikka. Nii. Nagu ütlesin, asi on veekindel ka. Keerame niipidi, vaatame, mis siin on. Nii, siin peaks olema siis akude pesa. Ma oletan vähem. Hopp. Jep, siia käivad akud. Kohe paneme sisse. Üks aku tähendab. Nii, hopp, antenn. Mis siin veel on? Ja siinpool on siis juhe. Ja põhimõtteliselt kaks pesa saab kasutada nagu pikendusjuhtmena. Panete see raadio vooluvõrku ja siis saate siit omakorda voolu võtta veel. Väga mugav. Nii, suur ja võimas on see küll. Kaalult on ta vist mingi, kui mäletan, 11 kilo kuskil. No, ikka raske, aga kukkumiskindel. Kannatab kukkumist. Kas tehas lubab vist 3 meetrit puhtalt, et võib maha pillata. Ma siin maha pillama ei hakka, et ei hakka tamme põranat ära rikkuma, aga objektil kindlasti võib seda proovida.
et mis ja kuidas siis päriselt on. Niimoodi pealt vaadates tundub igal juhul üks tõsiselt võimas asi. Ja akud. Mul on siin mõni tööriist käepärast. Nii, vaja on siis kas 18 voldist või 14 voldist Boschi akut, profi akut. Ja nendega muidugi see asi, et isegi kui see raadio meeldib, siis selleks, et ta nagu täit funktsionaalsust kasutada selle raadiol, ehk siis ta üldse omada. Selleks, et seda raadiot üldse omada, tuleks siis omada ka vastavaid tööriistu, mis selliseid akusid kasutavad. Ainult raadio on natukene kehva valik, sest et see on päris kallis. Ta maksab 250 eurot ja ainult raadiot omada ei näe mõtet, et pigem on ta ikkagi selline tööriist, et on muud tööriistad ja siis see on nii-öelda lisatööriist, väike meelelahutuse tööriist. Sest kõik, kes ehitusobjektidel on käinud, teavad, et töö seisab või raadio ei mängi. Nii, siin on ainult üks pulk akul, aga ma arvan, et raadio jaoks piisab. Nii. Aku sees. Hea küsimus. Ahah, viskas kella ette. 8. Võtame mingi raadio oma. Okei. Hoian antennis kinni. Tõmban vaiksemaks. Tundub, et teeb päris tõsist häält. Proovime veel korra. Nii. Huvitav, kus see välja käib. Tundub päris head häält tegevat. Et objektil, kus on ehitusobjekt, kus on suur käramüra, nagu ikka, tööriistad kolisevad, mürisevad, et kisalärm, seal ta peaks ikkagi vabalt üle karjuma sellest lärmist. Ohohoo, ja piraki. Tundub vägev asi, et ma arvan, iga mees, kelle see objektile tuuakse, töö tegemine hakkab kohe rõõmsalt lendama. Ei ole üldse küsimustki. Poole rohkem saab tehtud. Igal juhul. Suur, võimas, õigemini pritsmekindel ja kukkumiskindel. Ja tõsiselt raske tükk. Aga väga võimas ja vinge näeb välja. Bosch raadio. Professionaalseks kasutamiseks ehitusobjektidel. Profi akud sisse, võib ka ilma akudeta kasutada, aga ikkagi mõistlik koos muude tööriistadega. Siis on asjal jumet. See siis lisatarvikuna muude tööriistade juurde võtta. Ma arvan, et üks väga lahe asi.